Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan melanjutkan kisah tentang semangat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat untuk mengorbankan harta di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dikeluarkan oleh Al-Bukhari dalam kitab Al-Adabul Mufrad dari Abdullah bin Az-Zubair radhiyallahu anhu, katanya, aku tidak pernah menyaksikan dua orang wanita yang lebih bersemangat melakukan kebajikan daripada Aisyah dan Asma radhiyallahu anhuma. Kemurahan mereka dapat dilihat dalam cara berlainan. Aisyah akan mengumpulkan uang sedikit demi sedikit sehingga terkumpul, kemudian membagi-bagikannya. Sementara Asma, ia tidak akan menyimpan sesuatu pun untuk dirinya hingga keesokan harinya. Dikeluarkan oleh Abdul Razak dan Ibnu Rahawiyah dari Ka'ab bin Abdurrahman bin Ka'ab bin Malik dari bapaknya. Mu'az bin Jabal radhiyallahu anhu adalah seorang pemuda yang tampan, muda dan sangat suka berbuat kebaikan, serta pemuda yang terbaik dalam kaumnya. Ia tidak pernah menyimpan sesuatu dan tidak kikir. Ia sering berutang kepada orang lain untuk menolong orang-orang yang meminta pertolongan darinya, sehingga jumlah hutangnya melebihi jumlah hartanya. Ia menemui Rasulullah SAW untuk meminta pertolongan agar yang berpiutang mengurangi pembayaran utangnya. Namun yang berpiutang menolaknya. Rasulullah SAW pun menjual seluruh harta kepunyaan Mu'az untuk melunasi semua utangnya. Dengan demikian Mu'az tidak lagi mempunyai harta. Dan pada masa pembukaan Makkah, Rasulullah SAW melantik Mu'az sebagai pemimpin bagi suatu jamaah orang-orang Yaman untuk pergi ke Yaman. Mu'az pun tinggal di Yaman sebagai pemimpin hingga hari wafatnya Rasulullah SAW. Dan ia adalah orang yang pertama yang memperdagangkan harta kepunyaan Allah hingga memperoleh keuntungan. Ketika ia tiba di Makkah, Umar radhiyallahu anhu berkata kepada Abu Bakar radhiyallahu anhu, kirimlah seseorang pada pemuda ini Mu'az, dan ambillah apa yang dibawanya, kecuali tinggalkan padanya sekedar yang diperlukan untuk memenuhi keperluannya. Abu Bakar dan berkata, sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam mengirimnya ke Yaman agar ia dapat menebus kerugiannya, dan aku tidak akan mengambil apa-apa darinya kecuali ia sendiri yang menyerahkannya. Umar radhiyallahu anhu pun pergi menemui Mu'az karena Abu Bakar menolak mengikuti sarannya. Umar radhiyallahu anhu berkata kepada Mu'az apa yang telah dikatakannya kepada Abu Bakar radhiyallahu anhu. Mu'az radhiyallahu anhu pun berkata, sesungguhnya Rasulullah SAW telah mengirimku ke sana adalah agar aku dapat menebus kerugianku, dan aku tidak boleh menyerahkan keuntungan ini. Selang beberapa hari, Mu'az pun pergi menemui Umar radhiyallahu anhu dan berkata, aku setuju kepada saranmu dan akan melakukan apa yang engkau perintahkan. Sesungguhnya aku telah melihat di dalam mimpi, aku berada di dalam satu kolam dan aku hampir lemas tenggelam. Lalu engkau menyelamatkanku ya Umar. Mu'az radhiyallahu anhu pun menemui Abu Bakar radhiyallahu anhu dan menceritakan apa yang telah terjadi kepadanya, dan bersumpah bahwa ia tidak akan merahasiakan apa-apa darinya. Abu Bakar radhiyallahu anhu pun berkata, demi Allah, aku tidak akan mengambil apapun darimu dan aku telah menghadiahkan kepadamu. Umar radhiyallahu anhu berkata kepada Mu'az radhiyallahu anhu, sekarang semua harta itu baik dan halal bagimu. Setelah itu Mu'az radhiyallahu anhu berhijrah ke Syam. Dikeluarkan oleh Abu Nuaim dalam kitab Al-Hilyah dari jalur Abdul Razak dengan sanad-sanadnya dari Ka'ab bin Malik, katanya, Mu'az bin Jabal adalah seorang pemuda tampan dan sangat pemurah. Ia seorang pemuda terbaik dalam kaumnya.
Tidak ada seorang pun yang meminta sesuatu darinya melainkan ia akan memberinya, sehingga jumlah hutangnya melebihi jumlah hartanya. Dikeluarkan juga oleh Al-Hakim dari hadis Jabir radhiyallahu anhu katanya, Muaz bin Jabal adalah dari kalangan setampan-tampannya manusia dari segi rupa, akhlak dan sifat pemurahnya. Ia telah berutang dengan banyaknya semata-mata untuk menolong orang lain. Orang yang berpiutang sering datang ke rumahnya untuk menagih hutang, sehingga pada suatu hari ia menyembunyikan diri di dalam rumahnya untuk beberapa hari. Mereka pun mengadu kepada Rasulullah SAW. Rasulullah SAW mengirim utusannya kepada Muaz yang memintanya agar datang menemui beliau. Ketika itu orang yang berpiutang ada dalam majlis Rasulullah SAW. Mereka berkata, "Ya Rasulullah, tagihkanlah piutang kami darinya." Rasulullah SAW pun bersabda, "Allah merahmati barang siapa yang bersedekah kepadanya." Maka sebagian dari mereka bersedekah kepadanya dan sebagian lain tidak mahu. Mereka pun berkata, "Ya Rasulullah, ambillah hak kami darinya." Baginda SAW bersabda, "Bersabarlah engkau ya Muaz." Kemudian Rasulullah SAW menjual harta Muaz dan melunasi hutang-hutangnya itu. Mereka memperoleh 5 dari 7 bagian hak mereka. Mereka berkata, Jualah ia kepada kami sebagai budak." Rasulullah SAW pun bersabda, "Lapangkanlah jalan keluar untuknya. Kamu tidak mempunyai jalan untuk mendapatkan dirinya." Muaz pun pergi ke tempat Bani Salamah. Seseorang berkata kepadanya, "Kamu minta saja kepada Rasulullah SAW, kerana kamu telah menjadi fakir pada hari ini." Muaz pun berkata, "Aku tidak akan memintanya dari Rasulullah SAW." Ia pun diam untuk beberapa hari hingga pada hari Rasulullah SAW memanggilnya dan mengirimnya ke Yaman. Ia terus tinggal di sana hingga Rasulullah SAW wafat. Barulah ia kembali ke Makkah semasa Umar radhiyallahu anhu melaksanakan ibadah haji. Keduanya bertemu pada hari Tarwiyah. Maka mereka berpelukan dan mengucapkan takziah satu sama lain atas wafatnya Rasulullah SAW. Kemudian mereka duduk di atas tanah berbincang-bincang dan Umar radhiyallahu anhu mendapati bahawa Muaz mempunyai hamba yang banyak. Maka dinyatakan hadis seperti yang diriwayatkan oleh Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Begini juga yang telah dikeluarkan oleh Ibnu Sa'ad dari Jabir radhiyallahu anhu. Dikeluarkan oleh Al-Hakim dari jalur Abi Wa'il dari Abdullah katanya, Abu Bakar radhiyallahu anhu telah dilantik menjadi khalifah Rasulullah SAW, dan Rasulullah SAW telah mengirim Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu ke Yaman sebelum beliau sallallahu alaihi wasallam wafat. Abu Bakar radhiyallahu anhu juga telah melantik Umar radhiyallahu anhu sebagai pemimpin bagi satu rombongan haji pada tahun itu. Ketika itu Muaz bersama hamba-hambanya. Umar radhiyallahu anhu pun bertanya kepada Muaz, "Siapakah mereka itu?" Muaz radhiyallahu anhu menjawab, "Mereka telah dihadiahkan kepadaku dan mereka adalah untuk Abu Bakar." Umar radhiyallahu anhu pun berkata kepadanya, "Aku berpendapat hendaklah kamu membawa mereka bertemu dengan Abu Bakar." Keesok harinya Muaz bertemu dengan Umar radhiyallahu anhu dan berkata kepadanya, "Ya Ibnu Khattab, semalam aku telah bermimpi dimasukkan ke dalam api dan engkau telah menyelamatkanku dengan memegang pinggangku. Oleh kerana itu sebaiknya aku memberikan hamba-hamba ini kepadamu." Muaz radhiyallahu anhu pun membawa hamba-hamba itu menemui Abu Bakar radhiyallahu anhu dan berkata kepadanya, "Semua hamba-hamba itu telah dihadiahkan kepadaku dan kepadamu." Abu Bakar radhiyallahu anhu berkata, "Mereka semua adalah hadiah untuk engkau." Kemudian Muaz pun keluar mengerjakan solat dan hamba-hamba juga turut mengerjakan solat di belakangnya. Muaz bertanya kepada mereka, "Untuk siapa engkau mengerjakan solat?" Mereka menjawab, "Untuk Allah." Muaz berkata, "Kamu semua adalah miliknya." Maka Muaz pun memerdekakan semua hamba itu. Al-Hakim berkata dan disetujui oleh Az-Zahabi bahawa ini adalah sahih di atas syarat Bukhari dan Muslim. Alhamdulillah, itulah kisah sahabat Rasulullah SAW. Semoga menjadi pelajaran yang berharga bagi kita. Kita tutup dengan doa. Subhanallah
wa bihamdi subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.